caˇ hpaw laˬ ve. Daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Awˬ g'aw caˇ te ve. Mehˬ jaˇ, chi ve yaˇ paˍ-oˬ. Mehˬ jaˇ. Ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw lo maˇ shuˍ ve. Teˇ nyiˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ leh, ka naˉ mehˆ maˇ g'aw peuˬ ceh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ te k'ai g'a tuˬ ve chi, Laˇ huˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'a gu hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve mehˆ k'o chaw ceuˬ htaꞈ mehˍ k'ai tuˬ yoˬ. Mehˍ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ Liꞈ hpu chi ve htaꞈ ngaˬ hui ga leh a shaꞈ teꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ le. Maˇ k'oˆ k'o teˇ caˇ ve, maˇ k'oˆ hk'a dehꞈ dehꞈ nehˆ law ve, hk'a dehꞈ dehꞈ nehˆ law ve, hk'a dehꞈ dehꞈ ve, yaꞈ k'aw chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu htaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chaw teˇ g'aˇ cuˇ leh chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ te taˍ ve le. Aˍbraˍhanˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Yawˇ kaꞈ chaw maˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ 16 laˬ g'aˇ kaꞈ a ciˉ maˇ biˇ le k'oˍ laˬ ve nyiˇ nyi chi shehˆ hk'awꞈ ve caˇ laˇ ca shawˍ k'o, chi ma ma kaꞈ maˇ biˇ. Oˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ yawˇ hui ve hkawꞈ laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hkoˇ, 16 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ ceh chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ Hpuˍliˍpehˇ liꞈ te chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ-a ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ-a ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw mehˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve hk'a peu-eˬ ve teˇ hkoˇ yawˇ yoˬ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve hk'a peu-eˬ ve teˇ hkoˇ yawˇ hpehꞈ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve k'o awˇ pun leh teˇ pun sha hteˇ cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ shi bawˬ mehˆ k'o shi k'oˍ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ shi duˇ ve k'oˆ chaw iˉ kaˆ shi cawˬ ve, miˬguiˬ jeꞈ shi cawˬ ve le. Iˉ kaˆ hk'aw tsuhˇ ve cawˬ ve, miˬguiˬ jeꞈ duˇ-a leh tsuhˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ hk'aw ve shi maˇ heˆ, miˬguiˬ jeꞈ hk'aw maˇ heˆ, awˬ bawˬ lonˉ, awˬ cawˇ lonˉ naˉ awˬ bawˬ lonˉ pa laˇ gaˬ k'o jaˇ ve, paw sha jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, a htoꞈ ma G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Cawˬ k'o teˇ maˇ laˇ hawˍ ve k'o G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha venˇ baˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, k'o chi ma ma ve teˇ hpaˍ chi sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, Moˉseˍ hkawˇ maˇ g'a kaˇ-oˬ. K'o, awˬ yanˇ maw 40 nyi 40 haˉ k'oˆ ve chi awˬ yanˇ maw jaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve le. K'o, chi mvuhˇ bon ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ shi lo shaˉ hoꞈ lawˬ leh, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha geh lo gaˬ la ve, chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ, chaw k'ai mehˍ, oˇ k'ai A ciˉ hui gaˇ ve yoˬ le, chaw bon yehˬ leh hk'e yoˬ laˬ laˇ hk'e. Awˬ liꞈ hpehꞈ a laˇ leh, oˇ te lo k'oˆ ve. Mehˬ jaˇ mehˬ. Ca leh paˍ. Ca ca daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Na daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ca ca na daꞈ teˇ geh chehˇ ve le. Saˍ mawˇ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. Hk'aˬ ma sha jaˇ. Mehˬ jaˇ, mehˬ jaˇ. Mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw paˍ paˇ teˇ yehˬ hk'aw laˬ sheˍ teˇ yehˬ, teˇ yehˬ hk'aw caˇ tuˬ gu a ve yoˬ mehˬ. Teˇ yehˬ leh oˇ ve yehˬ lawˇ ve teˇ yehˬ, chi ve nyiˇ yehˬ hk'aw caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ mehˬ, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw hk'aw lo mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ cawˬ yehˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw k'ai leh caˇ tuˬ suhˍ laˇ ve yoˬ mehˬ.